Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла волчо ший лоалахочун лерхӀам болба цо. А фу аьлча, ший хьаьший лерхӀам болба цо. Ший волча вена вола хьаьший, цу хьаьший гӀулакх чакхдоаккхалда цо. Хьожалда цу хьаьший, лерхӀам болба цо, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Вай хӀанз чу хьадувцаш да из хоза. Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга: «وإنك لعلى خلق عظيم». Доккха гӀулакх дӀаденна вай Дала оаха. Боккъала хьога оаха денна долаш дола гӀулакх цхьаннега денна дац. Хетий? Цудухьа вайна гӀулакх дац аьнна, пайхамара хьа мел денна долаш дола гӀулакх, из доккха гӀулакх да, хоза гӀулакх да, Элчано вайга хьахьекхад, عليه أفضل الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьннад: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره». Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла волча къонахчо ший лоалахо лерхӀам болба цо. Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла волча къонахчо ший хьаьший лерхӀам болба цо. Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла волча къонахчо ший лоалахочун лерхӀам болба цо. Ший лоалахочун хьожалда цо, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчан гӀулакх малагӀа да? Даьла Элчано: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Даьлагеи къематдийнагеи иман диллачо е дика къамаьл дувцалда цо, е ший бага дӀакъовлийла цо, йоах пайхамаро. Вай хьа Элчан гӀулакх мишта да, عليه أفضل الصلاة والسلام. Даьлагеи къематдийнагеи дог дешаш вале хьо, хьаьший лерхӀалва Ӏа, йоах Элчано. Даьлагеи къематдийнагеи дог дешаш ве хьо, лоалахо лерхӀалва Ӏа, йоах Элчано. Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла ве хьо, лелабе ца беш хьай мотт. Пайхамара гӀулакх мишта да, Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين». Эггара дикагӀа дола къамаьл малагӀа да? Эггара хозагӀа дола къамаьл малагӀа да? МалагӀа ва, йоах Дала? Эггара дикагӀа къамаьл долаш вар малагӀа ва? Даьла дина тӀа нах тӀабийхача дикагӀа къамаьл деш вар ва, йоах Дала. Наха хьехам дӀа а беш, нах Даьла дина тӀа тӀабийхаш волчул дикагӀа къамаьл. Кхы къамаьл дий, йоах Дала? Кхы къамаьл дац, йоах Дала. Цул дикагӀа дар кхы дац. Даьла дина тӀа нах тӀабийхаш волчул, цул къамаьл хозагӀа дар кхы дац, йоах Дала. Цул тӀехьагӀа Даьла дина тӀа ший нах тӀабийха ваьнначул тӀехьагӀа, «وعمل صالحا», цӀена Ӏамал даь. Ший дай дола Ӏибадат цӀена деш. «وقال إنني من المسلمين», бусалба ва со яхачун, цул чу дикагӀа дар кхы дац, йоах Дала. «ولا تستوي الحسنة ولا السيئة», вои дики цхьатарра дац, йоах Дала. Дала дики вои цхьатарра укхаза долаш дац кхоана къематдийнахьа мизан тараза. Масала, Ӏа даь дола дики, Ӏа даь дола вои кхоана къематдийнахьа цхьатарра хургдолаш дац. «ادفع بالتي هي أحسن», хьайна хьадена долаш дола хӀама эггара дикагӀа долча хӀамаца юхатохалахь, йоах Дала. Эггара дикагӀа дола, хозагӀа долча дӀахьокхалахь. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة», хьона юкъе моастагӀа дар, хьона цунна моастагӀа чудоалаш вар, «كأنه ولي حميم», хоза гӀулакх хьа цунна дӀатӀавахача, хьа новкъост санна хьожа хиннад, йоах. Хьа цунна дӀатӀадехьача, хоза гӀулакх хьа цунна дӀатӀадехьача, хьа моастагӀчунна хьа хоза гӀулакх дӀатӀадехьачул тӀехьагӀа фу ду цо? Хьа новкъост волаш санна отташ хиннад. Хьа моастагӀа вале, хӀаьта хьа новкъост волаш санна отташ хиннад, йоах Дала. «وما يلقاها إلا الذين صبروا». Из сабар деш наха мара хургдац, йоах Дала. Са дийхача наха мара хургдац из. «وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم». Кхоана къематдийнахьа доккха дарж долаш волча сагага мара кхоачаш хӀама дац. Хоза гӀулакх кхоана къематдийнахьа Далла гарга доккха шийга дакъа лучунга мара кхоачаш дац, йоах Дала. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «اتق الله حيثما كنت», хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, йоах пайхамаро. Хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь. Из фу яхар да, масала, Ӏарбий бетта чу, дӀайха дилла чӀоагӀа, масала, 50-60 градус чӀоагӀа хуле, хьогал вала воаллаш ва хьо. Хьо чукхаьчача цхьа саг вац. ДӀачувахача, бӀаьшчувахача, хьалчувахача, цхьа саг вац, шамо шийла долаш хий латт хьо. Шамо шийла долаш, чӀоагӀа чам болаш хий латт хьо. Ӏайха хьажал, саг вац. Вай Элчано: «اتق الله حيثما كنت», хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, яхар да. ТӀаккха хьо хьа кулг ӀотӀадихьача, Даьлахьа, АллахӀа бӀаргагу со. АллахӀа бӀаргагу со аьнна, кхеравеннар юха из ва Даьла Элчано яхар. «اتق الله حيثما كنت», хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь. Миччахьа хьо кхаьча вале а, Даьлах кхералахь, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Масала, хоза йолаш кхалсаг хьо нийсвелча, фу делахь? اتق الله, Даьлах кхералахь, тӀаккха хьай АллахӀ волга хилалахь, хьай АллахӀа бӀаргагулга хилалахь. Вай яхаш тайпара хьо тӀакхаьчача, Даьлах кхераш хилалахь, миччахьа хьо вале а, Даьлах кхераш хилалахь, аьлар пайхамара. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها», хьайна даьча воча хӀаман тӀехьа дика беш хилалахь, аьлар пайхамара. «وخالق الناس», нахаца بخلق حسن, беча нахах саг хьавоалавергва, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. فقال له: ماذا عملت في الدنيا؟ Дала хоаттаргда цунга: фу даьд вар хьо дунен чу? Фу леладаьд вар хьо дунен чу, аьнна, Дала хоаттаргда цунга. Даьла дика, дика ховргда цо леладаь дола хӀама, хӀаьта Дала хоаттаргда цунга: фу даьд вар хьо, аьнна, Дала хоаттаргда цунга. Ну, хаьттаргда цо: يا رب، آتيتني مالك, хьай веза-кхола Даьла, хьай рузкъа деннад Ӏа сона. فكنت أبايع الناس, нахаца базар еш вар со, аьннад цо. وكان من خلقي الجواز, са гӀулакхех дар наха паргӀато яр дар, аьннад цо, са гӀулакхех. Са гӀулакхех дар наха паргӀато яр дар, са гӀулакхех дар, аьннад цо. فكنت أتيسر على المعسر, ахча долчунна кӀезига чухьа валар со, кӀезига аьттув йора аз цунна. Вай дукха мел гӀулакх хьалаьцна, из гӀулакх хоза гӀулакх дац, хоза гӀулакх дац аьлча, цунга дале нагахьа санна, кӀезига кхы цунна чухьа валар вар со, аьннад цо. وأنظر المعسر, доацачунна сабар дора аз. Хьадола доацаш вар вий, цунна сабар дора аз, тӀадилла дора аз, аьннад цо. ТӀаккха Дала аьлар цунга: فقال الله: أنا أحق بها منك, со тӀех хьакъ долаш ва хьол чӀоагӀа из гӀулакх нахаца базар дар цунга. تجاوزوا عن عبدي, са лай ма хулаш. Дунен чу из хӀама хьалеладеш долча нахаца иштта гӀулакх лоацаш хьо хинна хилча, со тӀех хьакъ долаш ва хьона аз ца дар, хьоца гӀулакх лаца, аьнна, Дала са лай ма хулаш, аьннад. Даьла Элчано йоах: أكمل المؤمنين إيمانا, иманагахьа лизза бола бусалба нах, иман дилла нах, йоах Пайхамара. أحسنهم خلقا, эггара гӀулакх дикагӀа долаш ва, йоах Пайхамара. Эггара хозагӀа дола гӀулакх долаш ва из, йоах Пайхамара, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам. Даьла Элча волча баьхка-баьхка хаьттар Пайхамара сесагага. Хаьттар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: фу деш ва ер? Фу болх беш ва ер? Мишта да укхун де гӀулакх, аьнна, хаьттар Пайхамара сесагага Ӏайшата. Фу деш ва ер? Фу гӀулакх леладеш ва ер? Фу гӀулакх доаладеш ва ер лела, аьнна, хаьттар Ӏайшата. Из ма аьле, Ӏайшата аьлар: тӀаккха Къуръан дешаций оаш, аьлар цо тӀаккха. Деша, аьлар цар. Дийна долаш дола, дӀалелаш дола Къуръан деша. Укхун деррига гӀулакх, укх Пайхамара деррига долаш дола гӀулакх Къуръанаца да, аьлар. ХӀана, укхун мел долаш дола гӀулакх Къуръан да, Къуръанаца да, Къуръан дийна долаш, дӀалелаш дола Къуръан да цар, аьлар Даьла Элчано, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم, Дала шоана юкъе шун гӀулакхаш дийкъад, йоах Пайхамара. كما قسم بينكم أرزاقكم, Дала шоана юкъе шун рузкъаш дийкъарах тара Дала шун гӀулакхаш дийкъад, йоах Пайхамара. وإن الله عز وجل يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. Дала дуне лу хьона, дунен паргӀато лу хьона Дала шийна везачунна, шийна ца везачунна. Дуне Дала дӀалуш да, шийна везачунна лу Дала, шийна ца везачунна лу. Ай, масала, фу яр, гаттар вӀаьхий керста саг хулий, Даьла цӀенкӀалла ялла ваз, хӀаьта Дала деннад цунна. ХӀаьта Дала деннад цунна. Дала дуне лу, шийна везачунна лу Дала дуне, шийна ца везачунна лу Дала дуне. ولا يعطي الدين إلا لمن أحب. Цхьабакъда дин луц Дала шийна дукха везачунна. Дала дин луц шийна дукха везачунна, дин луц Дала. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده, сай дегӀ хьа долча Даьлах бух бу аз, аьлар Пайхамара. لا يسلم عبد حتى يسلم قلبه. Саг тоалургвац, аьлар Даьла Элчано, цун дог тоадаллалца, аьлар Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ولسانه, цун мотт тоабаллалца лай тоалургвац, аьлар Элчано. Дог тоадаллалца, мотт цун тоабаллалца лай тоалургвац, аьлар Пайхамара. ولا يؤمن, иман дилла хургвац хьона, аьлар Пайхамара, حتى يأمن جاره بوائقه, лоалахо ший вонах тешаш веце, иман дилла хургвац, аьлар Пайхамара. Элчанга хаьттар тӀаккха: وما بوائقه يا نبي الله, хӀай Даьла Элча, мишта хила деза лоалахо тешаш воацаш дар, яхар фу яхар да из, аьнна, ма хаьттинге Пайхамара аьлар: غشمه وظلمه, цун зулам дар да хьона. Цун хьакъ доацаш цунгара хӀама хьадаккхар да хьона цу лоалахочун, цун зулам дар да хьона, аьлар Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ولا يكسب عبد مالا, лаьво рузкъа доаккхаргма дац хьона, من حرام, хьарамча хӀамах лаьво рузкъа доаккхаргма дац хьона, فينفق منه فيبارك له فيه. Хьарам хӀамах цо рузкъа доаккхаргма дац хьона, цо цу тӀера напагӀа лой а, Дала цунна беркат дергдолаш доаккхаргдац хьона цо, аьлар Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ولا يتصدق به, цунна цхьа лургма дац хьона цо, аьлар Элчано, فيقبل منه, Дала цунгара рузкъа къоабалдергдолаш. Хьарам хӀамах цо цхьа лургма дац хьона, Дала цунгара рузкъа къоабалдергдолаш. ولا يترك خلف ظهره, из хьарам хӀама ший букъа тӀа дузаргдац хьона цо, إلا كان زاده إلى النار, жожагӀате совваккхаргвац, жожагӀате чувугвац, из дузаргдац хьона цо. إن الله عز وجل لا يمحو السيئة بالسيئة. Элчано аьлар, Дала во долаш дола хӀама вочунца дӀадаккхац хьона, аьлар. ولكن يمحو السيئة بالحسنة, цхьабакъда дикача хӀаманца во дӀадоаккх хьона, аьлар Пайхамара. إن الخبيث لا يمحو الخبيث, бӀехача хӀамо бӀеха дӀадоаккхац хьона, аьлар. Масала, дика гӀулакх ший дегӀа доаллаш хинна саг, дийнахьа хилалца марха кхоабаш, сахиллалца Далла гӀулакх деш, Ӏибадат деш, ура ваьгӀачун цун дарже кхоачаргва из, аьлар цо. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق». Дала вайтав со, юхе дисса долаш дола, хоза мел долаш дола гӀулакх дизза аз хьакхоачашде вайтав со, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьлар: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة». Кхо къемата дийнахьа сона гарга, эггара гарга хургвар, аьлар Элчано. Са мажлисе кхо къемата дийнахьа сона эггара гарга хургвар أحاسنكم أخلاقا, гӀулакхаш дика, хоза гӀулакх дика хилда, кхо къемата дийнахьа сона гарга хургва шух, аьлар пайхамара. «وإن أبغضكم إلي», кхо къемата дийнахьа сона гоама хургвар шух, аьлар пайхамара. «وأبعدكم مني مجلسا», мажлисе сона шул гаьна хургвар, аьлар Даьла Элчано. Уж куралла нахи, во гӀулакхаш шоай дегӀа баьхка болаш бола нах, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчанга хаьттар: «عن أكثر ما يدخل الناس الجنة», эггара дукха нах ялсмале лургбар фуд, аьлар пайхамара. «فقال: تقوى الله وحسن الخلق». Хоза гӀулакх да, аьлар Даьла Элчано, Даьлах кхерар. Даьлах кхера вита хьо, вита ца гӀорал, اتق الله حيثما كنت, хьо миччахьа вале а, Даьлах кхераш хилалахь, аьннад пайхамара. Цудухьа аьлар Элчано: эггара дукха нах ялсмале лургбар Даьлах кхерар да хьона, хоза гӀулакх да, аьлар пайхамара. «وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار», эггара дукха нах жожагӀате лургбар фуд, аьлар пайхамара. Пайхамарга хаьттар: эггара дукха нах жожагӀате лургбар фуд, аьлар пайхамара. «فقال: الفم والفرج», багара мотт ба хьона, аьлар Даьла Элчано, лохе Ӏоврат ба. Лохе мотт ба хьона, багара лохе Ӏоврат ба, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ХӀанз вай хьалха хьоахадаь балар аьлча, вӀалла доацаш дола хӀама укх мехка хьаде хӀама дувц вай, валлахӀи, доккха хӀама дувц. ВӀалла дунен чу хӀама доацаш дола хӀама да, хьаде, из мехка тӀа дувц вай. МаӀа ма яхача, укхунна хьаде доацаш дола вай. ВӀалла доацаш дола хӀама де, вӀалла доацаш дола хӀама хьаде. ВӀалла доацаш дола хӀама, дунен чу хӀама доацаш дола хӀама хьаде, из дувц вай, валлахӀи, доккха хӀама дувц вай. ВаллахӀи, аз а тамаш цу сагал хьавӀашагӀ гуш болх цо из. ВӀалла дунен чу хӀама доацаш дола хӀама, вӀашагӀ дала, наха юкъе доацаш дола. ХӀай? ВӀалла дунен чу хӀама доацаш дола хӀама, из маӀа ма яхаш саг ва, маӀа саг ва. Мо аша мишта долаш, из ма дола хӀама, хӀай? Да, маӀа ва хьакхеллаш саг ва, кхалсаг ва, аша дола цхьа хӀама да. Цунах цхьа хӀама да. МаӀа ва яхаш саг ва, вӀалла дунен чу хӀама доацаш дола хӀама, хьавӀашагӀ дала, из мишта дувц маӀа саг ва, хӀай? ВаллахӀи, укх мехка хӀама дац, аьннадар йоахар. Аьннадар йоахар, аьннадар йоахар. Хьо мовлат деш хӀама да, аьннадар йоахар. Хьо зуни ва, аьннадар йоахар. Хьо нахаца къера вӀашагӀкхийтта, аьннадар йоахар, хӀама дац. Цудухьа аьлар Даьла Элчано: «الفم والفرج», багара мотт ба хьона, эггара дукха нах жожагӀате лургбар. «والفرج», Ӏоврат ба хьона, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. МуӀаз ибн Джабал яхаш хиннав пайхамара асхьаб. Цо йоах: «آخر ما أوصاني به رسول الله صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчано сога тӀехьара даь дола васкет дар, аьлар цо. Даьла Элчано сога хьакъаьстача хана, Даьла Элчано сога тӀехьара даь васкет дар: «حين وضعت رجلي في الغرز». Эрсий меттала аьлча, лийча оалцамал гов дӀатӀаховш, улицан хьаяьнна лийча оал дехьа-сехьа. Цу чу аз гов Ӏочубаттача хана сога Даьла Элчано эггара тӀехьара даь васкет дар, аьлар МуӀаз ибн Джабала. «أحسن خلقك للناس يا معاذ بن جبل». Ва МуӀаз, нахаца хоза гӀулакх долаш хилалахь, аьлар цо. Даьла Элчанга хаьттар, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ما شيء أثقل في ميزان المؤمن», бусалба сага кхо къемата дийнахьа мизан тараза тӀа деза хургдолаш дола хӀама дац хьона, «من خلق حسن», хоза гӀулакх. Даьла Элчано аьлар: «وإن الله ليبغض الفاحش البذيء». Далла гоама ва хьона, Даьла раьза вац хьона, аьлар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Во къамаьл деш, во хӀамаш доаржадеш хинна сага Даьла раьза вац хьона, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Тахан вай тхьовра, вай аьннача тайпара, маӀа саг ва из дегӀ гучадаккхар, вайна юкъе хоза хӀама дац аьлар вай. А кхалсаг ва из дегӀ гучадаккхар, из кхоачаш хӀама да из. Из кхоачаш да, маӀа сага дегӀ гучадаккхар, кхоачаш да кхалсага ший дегӀ гучадаккхар. Хьайна дайца тахан, масала, яхар, радио я вай, ам гучадаьккха. Цу радио чу хьайна чӀоагӀа тамаш да. Сона хезад хьалха Ӏобахача, ший йоӀ, ший цӀагӀара кхалсаг арайоалаш, оалаш, гучайода хьо, оалаш, цу формаца гучайода йоӀ. Хезад иштта. ХӀай, валлахӀи, валлахӀи, мича йода хьо? Из духар хьо тӀа мича йода йоӀ, мичахьа арайоалаш хьо, эхь хетар цо арайоалаш. А тахан хьалха дола хаттар да, цу радио ам гуча хьалха, телевизор хьалха дола хаттар да. Маро хьаяхка вовсу, маро хьамича вовсу. А? ЦӀагӀа маро, цу маро хьамича вовсу. Дас-нанас тӀаювхийтац цо. Дас-нанас тӀаювхийтац цо. Дас-нанас хьаяхка вовсу, дас-нанас хьай дегӀ гучадаккха вовсу, наха яхаш. Хьалха дола хаттар иштта да. Шо хаза хаттар де, иштта дас-нанас тӀа ювхаш. Дас-нанас хьерзам яь йоах цо. Дас-нанас мара витина тӀа мийла йоах цо. Мара йоах цо, наха кӀезига дика хила еза, кӀезига хоза хила еза. Шоай наьна хац хьа дӀа вай. Телевизор хьавоаккхаш, «Доброе утро, Ингушетия», яхаш, цу чу. Цу чу яхаш, кхалсаг наьна шоай. Мала хоза гӀулакх да цунна царна. Мала хоза гӀулакх да цунна, хьаал цо. Цунна тӀа ювхаш иштта майкилг я. Хьал иштта майкилг я. Ӏотесса мос я. А мала хоза гӀулакх да цо, фу хьехаргда цо наха? Мала хоза гӀулакх да? А цар Даьла къамаьл лохкаргда, шоай ца дувц. Пакъ а лохкаргда, хьай шоай Къуръан аят, цудухьа уж хоза гӀулакхаш дац уж, ирча хӀамаш да уж, вайна юкъе, вайна хӀанз лелаеш йола кхалнаьха духар, вай хьалха хьабахача юкъе ирча хиннай. Вай хьалха бахача хьалха бахача ирча. Эздел цун хиннадац, гӀулакх цун хиннадац, кхалнаха шоай лелаеш иштта гуш да. Лакха волча Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Даьла динца нийсде а, цунца гӀулакх лаца а, цу пайхамаро леладаь дола гӀулакхаш леладе а, цун гӀулакхашта тӀехьа дӀадаха а, лакха волча Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Лакха волча Дала барт цхьа болба вай, бакъдолча хӀаман тӀа, нийса долча хӀаман тӀа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم حكاية عن إبراهيم عليه السلام: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа, ИбрахӀим-пайхамар а цун воӀ ИсмаӀил а вувцача метташка йоах Дала Къуръан тӀа. Цу ИбрахӀим-пайхамаро а цун воӀ ИсмаӀило а ХьажцӀа хьалбеттача хана дуӀа даьд цар. ДуӀа даьд цар. ХӀай Веза хинна вола Даьла, тхо бусалба делахь. ХӀай Веза хинна вола Даьла, оаха леладер хьай духьа делахь, яхаш дуӀа даьд ИбрахӀим-пайхамаро а цун воӀа ИсмаӀило а. Цу дуӀашта юкъера дуӀа да. ИбрахӀим-пайхамаро аьлар: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ХӀай Веза хинна вола Даьла, цар дегӀа мел волаш, царна юкъе лелаш волаш вола пайхамар вахийталахь царга, аьнна дуӀа дир цар. Из малав аьлча, вай пайхамар ва Мухьаммад, عليه أفضل الصلاة والسلام. ХӀай Веза хинна вола Даьла, тӀехьа пайхамар вахийталахь. ХӀай Веза хинна вола Даьла, из цу пайхамаро дӀахьехаш дола бусалба динца уж нах ӀотӀабеш хургболаш, цу наха Къуръан хьехаргболаш, хӀай Веза хинна вола Даьла, царна юкъера пайхамар вахийталахь царга, аьнна, ИбрахӀим-пайхамаро дуӀа даьд. Дала жоп денна цун дуӀайна, вай пайхамар вайтарца, Дала цу ИбрахӀим-пайхамара дийха долча хӀамана Дала цун дуӀайна жоп денна цунна. Вай Элча, عليه الصلاة والسلام, цу пайхамаро вайга йоах: Аз шоана цхьа хӀама белгал ма даьдац аз, аз шоана хьаде аьнна долаш дола хӀама, оаш хьадича, шо ялсмале гӀоргдолаш мара цхьа хӀама белгал ма даьдац аз, йоах пайхамаро. Аз шоана цхьа хӀама нахьи ма даьдац, йоах пайхамаро, ма де аьнна ма аьннадац аз. Аз шоана ма де аьнна долаш дола хӀама шо жургӀате нах гаьна доахар мара ма аьннадац аз, йоах пайхамаро. Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, укх дунен чура пайхамар дӀакъаьстача хана, Элчанга хаьттар йоах: «Фу ду Ӏа тхона, ва пайхамар?» — аьнна, аьлар цар. Даьла Элчано аьлар тӀаккха: «تركت فيكم أمرين», ши хӀама хиннад аз, аьлар пайхамара. «ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا». Цу ши хӀамах вай леладеш хуле нагахьа санна, къематди хьадаллалца тувларгдац шо, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Уж фу да аьлча, доаккхаргдац шоана. Цхьабакъда дуӀа тергача хана лаьца нагахьа санна дӀадаккхаргда шоана дог. Элчано аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай хьалха дӀабаха бола Ӏалам нах а, вай хьалха баь бола Даьла дика нах, Даьла гаргара нах а, цу пайхамарца сов чӀоагӀа уж довза хиларал АллахӀа гарга бахаб уж. Сов чӀоагӀа из Даьла элча дукха везарца АллахӀа гарга бахаб уж хьалха дӀабаха бола вай боккхий хинна бола Ӏалам нахи, вай бувцаш тайпара Даьла гаргара нахи. Сов чӀоагӀа Даьла элча дукха везаш цу пайхамарца довза, иштта Даьла гарга бахаб уж. Имам ШафиӀийс аьннад: «Ва пайхамар, — аьннад цо, — хьо дукха мишта везац сона, — аьннад цо, — хьо дукха мишта везац сона. Хьона тӀехьа аз салот ца дуллаш Дала ламаз къоабалдеш хулийта са». «Ва пайхамар, — аьлар имам ШафиӀийс, — хьо дукха мишта везац сона, хьо дукха хӀана везац сона? Аз хьона тӀехьа салот ца дуллаш Дала ламаз къоабалдеш дой са», — аьлар цо. Вай атхьан деший, атхьан дешачул тӀехьагӀа элчан салот далар из фарз да. Элчан салот ца дуллаш саго дийша долаш атхьанге Дала цунгара кхоана къематдийнахьа къоабалдергдац из ламаз. Къематдийнахьа даллалца из цо, из пайхамара салот ца дуллаш, цо хьадаь ламаз кхоана къематдийнахьа Дала къоабалдергдац. Из элчан салот далар ركن من أركان الصلاة, ламаза арканех цхьа рукн я Даьла элчан тӀехьа салот далар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара дезалашта, асхьабашта салот дала деза Ӏалам наха цига башха баьнна, цхьаболча Ӏалам наха фарз да аьнна, цхьаболча Ӏалам наха фарз дац аьнна. Вай имам ШафиӀий мазхӀабах толаш дар, царна тӀехьа салот далар суннат да, фарз дац. Цудухьа имам ШафиӀийс аьлар йоах: «Ва пайхамар, хьо дукха хӀана везац сона? Аз хьона салот ца даллачул тӀехьагӀа Далла аз дайна ламаз Дала сога дӀаэцаргдоацаш хилча, хьо дукха хӀана везаргвац сона, мишта везац сона хьо?» — аьлар имам ШафиӀийс. Имам ШафиӀийга хаьттар: «Ва имам, кхоана къематдийнахьа хьона хьай Дала хьайна деннаш дикагӀа, эггара дика малагӀа хетаргдар хьона?» — аьнна аьлча, аьлар цо: «Тахан дийна волча санна, кхоана къематдийнахьа Даьла элча бӀаргавайтар из да сона», — аьлар имам ШафиӀийс. Ахьмад ибн Хьанбал яхаш хиннав, белхаш мазхӀабан да ва из. Цу Ахьмад ибн Хьанбала йоах: «Сона цхьа бийса дӀаяхача Даьла элча гӀанахьа бӀарга ца гуш, цхьа бийса сона дӀаяхача, — йоах Ахьмад ибн Хьанбала, — сай дегӀал бӀеха дехха хетаргдац сона», — аьлар цо. «Сона цхьан дийнахьа Даьла элча цхьан бийсан сона пайхамар гӀанахьа сона бӀарга ца вайча, сай дегӀал бӀеха дехха лоархӀаргдац аз». Вай массаза бу ла дӀаваллалца. Цхьаннена Даьла элча цхьан бийсан бӀаргавайна хилча, цхьаннена Даьла элча гӀанахьа бӀаргавайна ваьха дохка дукха дувций. А царна мишта гуш хиннав, хӀара бийсан Даьла элча гӀанахьа дукха гуш хиннав. А бахьан фу хиннад царна? Сов чӀоагӀа из элча дукха везарца, сов чӀоагӀа цу пайхамара наькъа лелабарца, сов чӀоагӀа цу пайхамара наькъа уж тӀехбаьрза хиларца, сов чӀоагӀа Даьла элча наькъа цар хьабе боларца, Далла гарга баха хиннаб уж, Даьла элча суннат гӀанахьа бӀаргагуш хиннав царна. Марха кхабар дика хӀама да чӀоагӀа. Марха кхабар дика хӀама да. Вайна хьайна шин чу чудовла бола бутт из ШаӀбан бутт ба. Вай шин чу чудовла бола бутт из ШаӀбан бутт ба. Вайна хьадувла кхо ди дӀадаьлча, юкъе луш ха я укх ШаӀбан бетта. Укх ШаӀбан бетта чухь юкъе луш ха я. Даьла элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара тӀакхийттад цхьацца харцонаш. Даьла элча Мухьаммад ибн Ӏабдуллахь ва Ӏа, цунна тӀакхийттад цхьацца харцонаш. Пайхамара ер де дохаде аьнна тӀакхийттад элчанна уж харцонаш. Элчано даь доацаш дола къамаьл даьд пайхамара. Даьла элчан харцо тӀакхолларал во къа даргдац саго. Даьла элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من كذب علي متعمدا». Ший лоӀаме волаш, шийна ховш тӀехьа, шийна тӀехьа харцо тӀакхеллача сага, «فليتبوأ مقعده من النار». Цун шу деш, цун чура санна Ӏодахарца, Дала жожагӀате чу керта латташ, Ӏадбисса Ӏотамаз ву, аьлар. Ший лоӀаме волаш, шийна ховш тӀехьа, шийна тӀехьа харцо тӀакхеллача сага, аьлар элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, жожагӀате чу керта латташ, Ӏадбисса, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Марха кхабар Даьла элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: Даьла ший духьа цхьа ди марха кхаьбача сага, Даьла ший духьа, духхьал Даьла духьа цхьа ди марха кхаьбача сага, 70 дола Дала жожагӀате гаьна йоаккхаргья цунна, аьлар Даьла элчано. Марха кхабар дика да, маьлехь долаш да. Цхьабакъда, укх цу вай бувцача тайпара цу ШаӀбан бутт бекъалуш я, цу юкъе дувцаш цхьацца ламазаш да, цхьа вуни аьлча бӀаь ракаӀат да, хӀара ракаӀата цхьа вуни аьлча къулхӀу деш я. Из ламаз дар суннат дац, из ламаз дар бидӀат да. Из ламаз дар суннат дац, из ламаз деш сагана ялх бац къамаьл. Из ламазаш Даьла элчано даь дац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даь яхачо ди хьагайтар. Даьла элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи, телевизор шим суннат, Бакр паччахь дувцаш вагӀе, из суннат дац. Бакр паччахь телевизор со боху. Бакр паччахь из дувцаш дале, Даьла элчанна тӀакхелла харцо я из. Из ламазаш дар, из суннат дац, из маьлехь дац, из деш сага къамаьл хургдац. Вай имам ШафиӀий мазхӀабах из Даьла Элчанна тӀакхелла хоатт вай, аьннад цо. Ӏалайхи афдалу салату вассалам. Цудухьа гаргалхо, кхыдола суннат ламаз де, кхыдола суннат ламаз де, хьай бисса фарзаш кхоачашде, кхыдола ламазаш де, цхьабакъда белгал дола ламазаш, цхьа вунех де бӀаьрга атта, хӀара цу ракаӀата юкъе цхьа вунех де, къулхӀу деш, дийнахьа фарз де дезаш дола. Бийсан со тӀале сахьат де дезаш, цхьа ламаз де, уж ламазаш деш, вунех де, цхьаккха тайпара, цу цхьа хӀама духьал дац, аз ма лоархӀ мара яхаш. Хьадувцаш латташ дола къамаьл Даьла Элчанна тӀакхелла хоатт вай. Цох цхьаккха шеко яц, из вай яхар тайпара, вай хьалха баха хабар бола, боккха вай баха хабар бола, боккхача Ӏаламнаха хьаяхар да, из хьадисаш шоайга бӀаргадайнар аьнна, эгӀа ма лелаш, фарзо йиш йоацаш Даьла Элчанна тӀакхелла аьнна, цхьаккха хьаьнна. Марха кхабар дика да, из бийса лархӀар дика да, цу бийсан царна хӀама далар дика да, дика да, цу бийсан царна хӀама далар дика да, из юкъе луш йола бийса. ХӀана, мархий бутт кхоачаш дола ха я из. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара дукха Даьла Элчано кхоабаш хинна бутт, мархий бутт, цу бетташта юкъе Даьла Элчано эггара дукха шийна чу кхоабаш хинна марха ШаӀбан бетта чу кхаьбар пайхамар. Марха, гаргалхо, царна хӀама ле, мискача сага кара кховда, кхыдола, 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 дика мел дола хӀама хьаде ма цхьабакъда, дика ламазаш ма де, нагахьа санна дина яхаш ший де безам. А сайна хетар мара дергдац яхар, цун никъ баьсса. Цудухьа тахан дийшача наьха декхар дар фуд аьлча, из дӀаалари, из дӀадувцари. А цхьабакъда хьадар ца дара шоана тӀехьа. Из хьадар ца дара шоана тӀехьа, цхьабакъда тха декхар дар фуд шоана, из дӀаалар да. Бакъо е харцо е къоастаяр, из тха декхар да. Цхьабакъда дӀаэцар ца эцар, из шун декхар да. Дала йоах Къуръан тӀа: «إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون». Оаха боккъонца бакъдар оаха белгалдаьчул тӀехьагӀа, из наха дӀа ца оалаш, из хьулъяь вола саг, йоах Дала, Даьла ший наӀалт хилда цунна, наӀалт мел хулаш хӀама наӀалт хилда цунна. Ахьмад ибн Хьанбал яхаш хиннав вай тахан ийца вола, дегӀалаш мазхӀабан да ва из. Вай имам ШафиӀийчун мутаӀалим хинна саг ва из Ахьмад ибн Хьанбал. Из Ахьмад ибн Хьанбал вай волча цхьан дийнахьа дукха пайхамара хьадисаш гулдаьд цо, Муснад яхаш жай да цун, доккха жай да цун, цу Ахьмад ибн Хьанбала. Пайхамара хьадисаш гулдаьд цо Ахьмада. Цхьан дийнахьа цхьа маьждиге дӀачуваха вагӀаш из, хьехам бар йоах бераш. Ахьмад ибн Хьанбала аьлар, Даьла Элчано аьлар яхаш. Ахьмад ибн Хьанбала аьлар, Даьла Элчано аьлар яхаш къамаьл дар цо. Ахьмада аьлар хьалгӀатта: «Е, хӀана, со ва Ахьмад ибн Хьанбал, аз ма даь дац Ӏодувцаш дола къамаьл Даьла Элчано даьд яхаш», аьлар цо. Аз ма даь дац Ӏодувцаш дола къамаьл Даьла Элчано даьд яхаш, аз ма дувцац, аз ма аьнна дац, аьлар пайхамара цо Ахьмад ибн Хьанбала. Ай, аьлар цо, нах бехк ма бахь, нах цу тӀа бе воаллар со. Нах тӀа бе воаллар со, чӀоагӀа наха хозахетийта воаллар со, аьлар цо. Дала лорадолда вай, наха хозахетар долаш дин дувцар из харцахьа да чӀоагӀа. Наха чам болаш хургдола дин дувцар из харцахьа да. КӀом дар, къахь дар, деррига дин деррига хьаэца деза наха. Дала йоах Къуръан тӀа: «ادخلوا في السلم كافة». Дин чу деррига дин хьалаца, йоах Дала Къуръан тӀа. «ولا تتبعوا خطوات الشيطان», шайтӀа наькъаш тӀех ма даржа, йоах Дала. Дин чу деррига хьатӀа Ӏаш хила, йоах Дала. ШайтӀа наькъаш тӀех ма довла, йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа цхьадар дуташ, цхьадар хозахетар хьаэцаш, хозахетар дуташ, из чӀоагӀа эшаш да. Дала Маккарча наха. А цхьабакъда гӀо баьнна АллахӀ вай бувцаш тайпара Закри пайхамар ва. Яхья пайхамар ва. Пайхамара асхьабаш ба баьб. Лакха волча Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Даьла инсане дӀанийсде а, укх дино яхар хьаде а, укх дино вайна тӀадилла долаш дола Ӏибадатаца АллахӀа гарга даха. Элчано вайна хьахьийха долаш дола хӀаманца мара саг Далла гарга вахаргвац. Цудухьа Элчано даьча тайпара ламаз даьр мара Далла гарга вахаргвац. Элчано кхаьбача тайпара марха кхаьбар мара Далла гарга вахаргвац. Элчано деннача тайпара закат деннар мара Далла гарга вахаргвац. Элчано даьча тайпара хьаж ламаз даьр Далла гарга вахаргвац. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Цхьа хӀама саго хьадича, оаха аьнна доацаш, тха амра кӀал чу доагӀаш доацаш, оаха де аьнна доацаш, саго хӀама хьадича, аьннад Элчано, кхоана къематдийнахьа цун юхь дӀатохаргда из. Юхадерза да цун из, деза цхьа хӀама. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة.